Iwe, mei och sipwene poputani ach mwich. Ngang upwe kan tingor ngeni ekkena re nom nukun na, use mochen oupwene achochoto. Use mochen oupwene achochoto non ach ei imwen pin, pwe sipwene poputani ach mwich, iwe poputa ren kon me iotek. Iwe, me mwen sipwe soposopono, mi kan wor ekkoch announcement ua mochen upwe wato nefinach ren pekin niffang. Ion e tongeni epwe nukiato nimmen aramas, epwe niffang eu radio. A? Nimmen aramas. Me mwen sia fen era 10. 10 aramas. We can do that, right? Nge non ei pwinin iwe sia chok mwo era nimmen. Nimmen aramas. Niffangan iwe eu radio. Eu radio, eu radio, eu green radio. A fen wor ach kan niffang nge sise mwo chok pwan pwarau. En mi uwei nouch kewe puk? Nouch kewe puk. Puken makiti. Poputa non me, pokiten sia announce-ini iei, iwe sia ma poputa nesor feinno. Nesor feinno. Nesor, kose mochen kopwe angei, Test, test. Ionanda, okkupachena esap nenien mesepesepatei. Ofito, semirit oupwe pwarato ikei. Who wants to join me singing? Who wants to sing? Come up here, come up here. No, no, no. Outa, outa ika. No one took the mic. I don't know how. Meni kon, mochen oupwe kon. This is the day. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice. This is the day, this is the day that the Lord has made. Tato. Pwan eche, pwan eche, pwan eche. Kot a nennetiw. Kot a nennetiw. No, no. If you're gonna play with the mic, I'm gonna have to take it away, okay? Kot a nennetiw. Here, here, here. No, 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 don't do that. Don't do that. Here. Ma. Nope. No. Don't touch it. No. Hey, hey. Sit, just stand up. Okay. These two. Come here. You step away from the mic like this, okay? So you guys can see it. Okay? Daddy, look at this. Don't play with it, okay? Yes. Yeah. No. your hand. Yes. Kisa. Kisa. Stand up, let's sing a song. There's the mic here. Happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, say hi friend, hi friend. If you're happy and you know it, say hi friend, hi friend. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, say hi friend, hi friend. If you're happy and you know it, say amen, amen. If you're happy and you know it, say amen, amen. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, say amen, amen. If you're happy and you know it, go for it. Hi friend, amen. If you're happy and you know it, go for it. Hi friend, amen. If you're happy and you know it, and you really wanna show it. If you're happy and you know it, say hi friend. Hi friend, amen. Oh my God. Testing, testing, testing. Oh, God. Oua kan chok mut ngeni pwe siwini pateri nouch ei mettek. For some reason, the battery's already. Oh. Let's change the other one, not this one. Sipwe tingor ngeni pwan inach kewe fin anisi, ouse mochen oupwe eto mwanei pwe sipwe kan chiechi fengen won ach kei kon poputa pwe sipwe ngus fengen meinisin. Efesos, Efesos. Fin anisi, ouse mochen oupwe kan feito mwanei, Atae, Tachie, pwan ifa ewe Merti. Oupwe feito ikei pwe sipwe chiechi fengen won ach kei kon. Uta, uta. Meni kon, kan kon. Kinisou. Iwe, itenapen ach ei ewe kos sipwe an fengeni, era kinisou chapur pwan kinisou chok. Kinisou chapur pwan kinisou chok ren kukkun chen ka ngeni. Upwe emon ngeni usun an tongei asona me ai nuku. Met upwe, met upwe emon ngeni usun an tongei asona me ai nuku. Are sin, are sin chemonu nge kose ukutiw fonufan chok non mokurom. Ia epwe asoropan niffangan manau me ren Jises, ka uwesi, ka kose kuna, ekeke chenich me ren Kot. Sipwe ani ach, sipwe ani ach kon poputa. Ach kon poputa. Ma, Pastor Rifa, omusano ifa iwe ach ewe konun theme song. O feito. Okay. Iwe, non ei kinikinin fansoun sipwe ne kan tingor o sipwe uta fengen pwe sipwe eani ach ei theme song. Itenapen ei kon era O Feito Sipwe Kokkonen Mwareiti. O feito sipwe kokkonen mwareiti ewe Samon mi napanap. Sipwe tekiata itan mi tekia. Pun i ewe Samon mi napanap, pwan ewe mi nang me fonufan, a pwan nemeni masoan meinisin. Chorus. Mwareiti, mwareiti, itoun ei Samon, non ranin ei manau me won ei fonufan. Upwe tekiata itom, upwe fen ngonuk chok. Ito epwe tekiata non manauei. Chorus. Mwareiti, mwareiti, itoun ei Samon, non ranin ei manau me won ei fonufan. Sipwe tekiata itom, upwe fen ngonuk chok. Ito epwe tekiata non manauei. Yeah. Iwe, nepwong 5 ngenikich meinisin. Sipwe mwareiti Kot, kinisou ngeni Kot ren ei manau pochokun a pwan awora ngenikich ach sipwe chufengen non ei pwinin. Kinisou pwinin sound system, kinisou ngeni pwisin ar pwan anisikich a pwan tufich. Thank you, brother, for make things possible for us tonight. Iwe mwen ach sipwe poputa sipwe iotek, let us pray. Semem Kot mi napanap non nang, sipwe unusen kinisou pwan mwareituk ren ei manau pochokun ka fang ngenikich. Kinisou ren ewe asor Jises ka awora won ewe irapenges fan itach meinisin. A tufich mettoch meinisin, pwonunen pwan fan iten non ei pwinin, kinisou kopwe ne pwan fitikich ren om Ngun mi Fel. Pun ei nesen sipwe pwan kaeo fengen, epwe pwan fis pwe a mongon ngunuch, me sipwe pwan weweiti usun met tipom ngenikich non ei last days sia nom non. Kinisou pwan anisi meinisin chon mi feito, pwan iei ekkana ren pwan fitikich in tur ngeni ach ei mwich non eka church. Kinisou ren meinisin non itom Jises ai iotek. Amen. Epwe special. Special. Iwe, ei kinikinin fansoun epwe ne iatu ren special music seni fin anisi Atai. Nepwong annim ami meinisin. Iwe nese ngang upwe, o, ekko ngang upwe ani itenapan ora, are mi mefi weires. Are mi mefi weires, wato meinisin ren Kraist. Epwe ngonuk kinamwe, are kopwe feito ren. Are mi mefi weires, wato meinisin ren Kraist. Epwe ngonuk kinamwe, are kopwe feito ren. Savoren niwin mi mommong, chan sise savorikich. Sipwe famanauach ngeni, sipwe ningoroi. Mi ngas ren chan Jises Kraist, kopwe feino non saram. am ngas, kopwe ningorai. Samerin niwi mi mama. Chan Jises samerikich. Sipwe fang manauach ngeni. Sipwe ningorai. So, Iwe, kinisou ren kon, Sister Itaya, mi na ngenikich. Mwen ach sipwe poputa ach sukunen Paipen, sipwe chok pwan ekis, ita ururun sipwe awora quiz, nge upwe chok ekis review-ni ren usun ewe nesen nepwin ewe. Nge chechemeni non puken Taniel ewe study poraus ewe kaeo nepwin ewe. Taniel 7. Taniel 2, ika met? E poraus usun ewe king Nebuchadnezzar, ika met? An we mour we a tana ewe mettoch ese chechemeni, ese pwan sinei met usun an tan. Iwe non history sia sinei ika met a fis non an we tan, a tan ren usun ururun ewe aramas, niwosun aramas, mokuran we mi for seni gold, ina a wewe ngeni ewe muun met? Papilon, ika met? Gold, silver, ina ewe muun Medo-Persia, ika met? Ewe piras, ina ewe unuatin muu a wewe ngeni ewe muun ian? Greece. Iwe ewe pechen e for seni mecha ika iron, ina ewe muun met? Ewe ruan muu, muun Rom. Iwe a aiti won pechen ewe niwos we mi for seni pun me mecha a wewe ngeni met? Ekkewe 10 muun non Europe, ika met? Iwe nupwen ewe image a kutta, met a fis mwirin non? Efou fawa eto me non kuchu, ika ese wor ien epwe wato, epwe chok sato iwe turi ti apachapachen ewe niwos iwe, met a for? A taropaseno. Pun ina ewe muun fau epwe chocho, ina ewe muun Jises sa witiwiti, a witi ran epwe niwinsefan. Iwe ina pwata non ei pwinin sipwe chok usun akoko ngeni usun met ekkewe esisin. Met ewe esisin epwe fis me mwen an Jises niwinsefan. Nesen non ei pwinin era, sipwe kuna ika kaeo ngeni usun ekkewe esisin me mwen an Jises epwe niwinsefan. Chommong aramas mi osukosuk ika mochen sinei iten Jises epwe niwinsefan. Nge Paipen mi pwar ngenikich ekkana esisin. Esap wor pwe ekkana esisin a fis. Paipen era usun chok emon fefin ar epwe a men ngeni metekin epwe nounou. Iwe ekkana esisin usun ach sin, ekkana esisin wewen pwe a pwar ngenikich ach wesetan kan ngeni ewe fansoun Jises epwe niwinsefan. Iwe ina pwata ekkei esisin sipwe kaeo non ei pwinin, epwe pwar ngenikich pwe sisap tunono, ina pwata nesen non ei evangelistic meeting era pwe sisap mut ngeni wareton Jises epwe fis pwe ach met? Niuokus, ika epwe fis pwe ach tunono. Ina pwata mi auchea ei nesen sipwe wau ngeni chon Chuuk ren nomon Guam pwan kinisou ren ami feito. Pun ei sukunen Paipen mi auchea ngonuk pwan ngenikich meinisin. Ewe poraus nesor December 7, non ewe ier 1941, ruemon sounfiun Merika ra nom won duty ika won angang ekis sounfiu won ewe fonu Oahu, Hawaii. Ra kuna won nour radar pwe kunok 7:06 nesosor, ra kuna pwe nime sepenin ra sato ngeni ewe fonu Oahu non Hawaii. Iwe ra ereni nour kewe meinap usun met ra kuna non nour radar. Iwe ra apasa ngenir resap pwan ekieki och mettoch epwe fis. Ina usun met nour kewe meinap ra erenir. Nge mwirin non ew awa, ekkewe sepenin seni Japan ra koturutiw pokutang won ewe Pearl Harbor. Iwe nap seni 2600 sounfiu Merika ra mano. Iwe ina epwe nap seni ika more or less 1177 ekkewe sounfiu ra mano won ewe watten sip USS Arizona nupwen a kokkotiw. Iwe ina epwe 51 minich me mwen ewe attack ika ewe a fis Japan fiu ngeni Merika non ewe fansoun. Ra ekieki epwe wor eu maun an Japan ngeni Merika. Nge ra fokkun nipwakingaw, a wor eu men tunono me osukosuk rese afanni met a fis ika ekkewe esisin pun ika rese sinei chon Merika non fansoun kewe re nom Hawaii, iwe epwe tongeni wor ar sinei met repwe fori. Iwe fokkun watte ewe feieng a fis ngenir an ekkewe sounfiun Merika non ewe fansoun. Iwe pwan ina chok usun kapasen Kot non Paipen a pwar ngenikich pwe a arapoto ewe soponon ei fonufan ika an Jises epwe mwitir an epwene niwin sefan epwe wareto, chommong mi wor rei me tunono. Ika met? Ina pwata mi auchea en me ngang mi feito non ei pwinin pwan ekkana mi rong won ese pwan non ei pwinin, pwe repwe sinei, resap chok kutta pwapwan me feiochun tufichin ei fonufan met ra kutta. Nge wesewesen met epwe ureni non ekiekich, usun ngang mi poraus won nepwin ewe. Non och mettoch epwe fis watte ren nesor, nge epwe pwinitiw non ei pwinin, iwe usun sise kinamwe sia chok nenneno sise tufich epwe mwitir ranin ewe ran, pwe sipwe kuna met ewe epwe fis. Ina pwata waraton ach ewe Samon Jises Kraist, ina ei mettoch epwe ureni ika keep us awake. Sipwe nenneno, mamasa manauach, Paipen a apasa pwe ewe fansoun a arapoto ach ewe Samon Jises Kraist. Ika sipwe nengeni ekkei esisin. Ikkei esisin mi ennet o pung. Mi wesetan auchea kopwe sinei pwe kete tunono ka osupwang. Mi och ach poraus ren ei, nge Paipen a era pwe ika Jises a waroto nge ekkewe ir mi tumunungaw rese monnota ngeni ewe fansoun, met repwe apasa? Repwe kor ngeni ekkewe chuk, repwe porong non, epwe turutiw fau won inisir pwe repwe mano nap seni ar repwe feisini ewe fansoun waroton Jises Kraist. Iwe esap ina usun me rech, ina pwata mi auchea sipwe afanni usun ekkei esisin pwe epwe emwen ngenikich ewe waroton Jises, pwe esap fis pwe ach tunono. Iwe ekkei esisin Jises a ereni noun kewe chon kaeo, esisinen met epwe fis. Matiu sopun 24 wokisin 3. Oupwe sukeni, oupwe era iwe ena poputan puk, oupwe anneani, pwe sipwe chok fill in blank, sipwe chok amasoua met ekkana nesen a pwar ngenikich. Matiu sopun 24 wokisin 3. Ika ion a kuna ena wokisin epwe apasa pwe sipwe move, sipwe mwitir. Matiu sopun 24 wokisin 3. Met masouen ekkana ru blank? Matiu sopun 24 wokisin 3 a apasa, iwe nupwen Jises a watiw, Ina, ina. Iwe nupwen Jises a mottiw won ewe chukun Olives, ekkewe chon kaeo ra feino ren, ra tingor ngeni, Kopwe erenikem inet ekkei mettoch meinisin repwe fis, are met epwe fisita pwe esisinen ewe fansoun kopwene wareto. Iwe esisinen ewe met? Ewe fansoun me mwen ewe fansoun soponon. Ika met? Ewe esisinen, ika esisinen ewe fansoun soponon. Ika met? Iwe ina met mochenin Jises kewe chon kaeo, re mochen repwe sinei ekkewe esisin ach nuku non ei pwinin, pwipwi souneng. Sipwe pwan me mochen sinei, Kot epwe pwar ngenikich non Paipen ekkana esisin pwe sipwe monofich ngeni met a fis. Iwe noun Jises kewe chon kaeo ra mochen sinei ewe oruen wareto Jises me ewe soponon ei fonufan. Iwe ra ereni Jises pwe epwe erenir ekkewe esisinen me ekkewe ekkoch mettoch an epwe pwarata pwe a kan an fansoun an epwene niwinsefan. Kapas eis nampa 2, met mi wor emon aramas a tongeni sinei inet an Jises epwe niwinsefan? Epwe wor emon aramas epwe sinei inet atun an Jises epwe niwinsefan? Suk ngeni Matiu sopun 24, wokisin 36. Matiu sopun 24, wokisin 36. Ina upwe nengeni won screen. Matiu 24 wokisin 36 a apasa, iwe, ese wor emon mi sinei menni ran ewe kunok, ekkewe monge chon nang non nang resap pwan sinei. Pwan ese wor Nau epwe pwan sinei pwe ewe chok Sam mi sinei. Wewen pwe ese wor emon chon nang me chon fonufan e tongeni sinei ena fansoun an epwe niwinsefan. Chinon chok io? Jises ese pwan sinei. Ika met? Pwe ewe chok Sam a sinei. Ika met? Ewe chok Sam minne a sinei. Jises ese sinei an wareto. Jises a apasa pwe ese wor a sinei inet epwe wareto, nge ewe chok Sam. Met auchean ei kapas ngenikich non ei fansoun? Ika pwe Jises ese sinei, ika pwe en kese sinei, ese wor emon e sinei, ewe chok Sam, iwe met sipwe fori? Ina pwata sipwe chommong fansoun meinisin. Ika met? Non ei mano nupwen aramas ra mano, iwe ra pwan ekieki pwe repwe pwan wor chance repwe monnota ngeni ika sinei atun ewe wareton Jises Kraist. Nge ia atun chok fich ach manau, ese pwan wor met sipwe kutta me nukun nupwen ei fansoun mi fich ngenikich, Kot mi pwar ngenikich non Paipen pwe ekkei esisin a chok sipwe sinei, ewe Sam chok epwe sinei pwe a kan ewe fansoun, ekkei chok esisin. Esisin ne chok epwe niwinsefan, nge wesewesen ewe Sam chok a sinei ewe exact time an Noun we epwe niwinsefan. Kapas eis nampa 3, met kich mi tongeni sinei pwe ewe wareton Jises a fokkun aramato ika a kanoto? Matiu sopun 24, wokisin 32 ngeni 33, oupwe anneani. 32 akkom. Matiu sopun 24, wokisin 32 ngeni 33, a apasa, oupwe kaeo seni ewe ira fik. Nupwen panan kewe ra anuwen fetin, iwe a poputani pukuchon. Oupwe ne sinei pwe a arapeto ewe fansoun ras. Nupwen oua kuna ekkei mettoch meinisin non chok panen ei napanap, non chok pwan ei napanap, oupwe ne sinei pwe ewe fansoun a arapeto. Iwe ina wewen Jises a pwan poraus usun, iei pwan ew esisin poraus usun ewe ira fik. Ewe ira fik nupwen a na aioron, a moretiw chon, nge pwe epwe pwan pukisefan ekkewe chon, a kan ewe fansoun ar epwene wor ewe, ar epwene mesefan chon ewe ira fik. Wor pwe ira fik ese mwo wor uan, nge ena chok chon ira minne, era repwe sinei pwe a kan ewe fansoun ras. Iwe ena fansoun ras a wewe ngeni ewe fansoun an Jises epwene mwitir niwinsefan. Ina pwata Jises ese erenikich usun inet ewe ran epwe waroto. Ese erenikich exact non ewe ran. Nge a erenikich pwe sipwe kutta seni ewe kapasen osini, nge kapasen osini non Paipen, me met mi fis non fonufan, pwe sipwe sinei inet an ewe fansoun a arapoto. Wewen, ach sipwe kaeo Paipen akkaewin Taniel me Pwarata, iwe sipwe akoko ngeni usun history met a fis non ekkewe fansoun nom ikenai me nesor me ponon. Ewe chok Paipen mi era pwe 70 ier fan fisu, ewe teninimw epwe kou sefanita ika tipis epwe kouno. Iwe chok ekkana non Paipen chok kapas ren symbols me ier ika nampa. Ina pwata mi auchea sipwe pwan weweiti usun history. Met ena 70 ier fan fisu, ewe chok, ika ekkewe poususun eagle, ika ewe ki, ika ifa wewen ewe sat, ekkewe mur e tou non ewe sat, mi pwan wor ewe emon e tou non ewe pwun. Ikkei Paipen mi poraus ngenikich ika kapasen osini. Mi wor ru interpretation non Paipen ika poraus ren parables, kapas monomon, Jises e kapas monomon. Eu chok kapas monomon, esap wesen exact, wewen pwe eu kapas monomon chok. Si chok a object lesson ika Jises awewe ekkana mettochun fonufan epwe fis pwan awewe. Nge ena prophecy, mi wor prophecy ika osini Paipen e kapas usun. Mi pwan wor wesen ekkana kapas Jises e kapas usun, iwe ikkena ekkana mettoch sipwe nennengeni non an Jises kapasen aurour ngenikich. Ina pwata met sipwe kaeo non ei sukunen Paipen, fetan ngeni sipwe kapas usun ekkana, nge non ei pwinin sipwe chok kapas usun an Jises niwinsefan. Ruanu, ifa an Jises kapasen awewe usun ekkewe esisinen an ewe oruen, an ewe oruen niwinsefan. Matthew sopun 24 wokisin 8. Met pwan Jises epwe awewe ngeni usun ei niwinsefan, awewe ngeni met, Matthew sopun 24 wokisin 8. Matthew sopun 24 wokisin 8 era, ekkei mettoch meinisin ra chok usun ne poputan an fefin metekin nounou. Ina wewen ami erenikemi usun poputan ei sukun ika auchean ei wokisin era pwe nupwen an Jises epwe niwinsefan a wewe ngeni usun metekin emon fefin epwe nounou ika met. Pun nupwen en metekin fefin a chin, a kan fengen, a pwari pwe epwe akkar an we epwene nounou. Pwan ina chok usun wareton Jises Kraist non ei wokisin, ika epwe a wesen kan an Jises epwe niwinsefan, iwe a chok chin ekkana esisin, a chok usun a chok ake fengen. Nge sisap nennengeni sipwe, iwe, sipwe witiwiti ena, iwe sipwe ammonno ngeni ach fansoun. Paipen era, iei chok otun fansoun sipwe monnota. Nge ika a fis ekkana esisin a chok kan fengen, iwe sia wesen nuku, iwe ese chiwen pwan wor met sipwe ani osukosukan. Nge sia chok monnota ngeni ewe fansoun Jises epwe niwinsefan. Mi wor emon chon afanafan era pwe Jises mi tongeni epwe wareto nupwen a afanafana ewe kapasen Kot. A kan afanafan ngeni ewe wareton Jises usun ei kuchu mi chon ika mi feito feito, usun ewe fau, ewe kuchu a feito iwe a winiti ina ewe mwu sia witiwiti ikenai. Ina pwata pwipwi non Kraist, iei chok atun fich. A men auchea ei fansoun, unungat wik, mwo non unungat wik sipwe kaeo kapasen Kot. Sipwe anukunuku non manauach ren fansoun niwinsefan. Sisap tunono. Mwirin an Jises awewe ekkei osini usun an we oruen niwinsefan, a awewe ngeni usun ena metek ren an emon fefin an epwe nounou. Metekin nounu a an emon fefin mi kisikis, nge mwirin non a chok chommong metek mwen an ewe fefin epwe nounou. Ina usun sia apasa pwe nupwen an fis ei, iwe a wesewesen kan ewe fansoun ach we Samon epwe niwinsefan. Nampa 5, ifa ekkewe ekkoch esisin mi akoko ngeni an Jises ewe oruen niwinsefan? Ekkewe esisin sipwe nengeni. Ewin, maun. Ei maun ikenai sia kuna pwan iei ewe esisin. Epwe chommong ekkei maun, epwe chok maun, maun, akoko fengen pwan, a pwan wor ei, iei pwan ewe esisin. Matiu sopun 24 wokisin 6 me 7, iei epwe anneani. Matiu sopun 24 wokisin 6 me 7. Iei pwan kuna epwe era ena page, pun meinisin repwe muttir. Ua kuna, era ena page, pun repwe muttir sukeni. Matiu 24 wokisin 6 ngeni 7 a apasa, oupwe rong porausen maun mi arapeto, o pwan porausen maun mi toau, nge oute chok osukosuk. Ekkei mettoch repwe fokkun fis, nge esap wewen pwe a tori ewe soponon. Ekkewe fonu repwe maun fengen, ekkewe mwu repwe fiu fengen, nengita o chochochun fonu epwe fisita ekis meinisin. Iwe, iei mettoch epwe fis maun, pwan chechechin fonu, ina sipwe feino mwirin. Iwe, maun sia sinei, sap ita nge ei maun a fis, iwe pwe, o iwe, a wesewesen iei fansoun niwinsefan, a chok erenikich pwe ikkei ekkewe esisin, ami weweiti, sisap mwanino pun ika ita a wesino ei maun ika sa, mwa pwata chok ese wareto Jises. Iei ewe sipwe weweiti. A chok erenikich pwe a kan, eh? Iwe sisap wesen sinei mi wor ekkana kinikinin non ach sipwe, ika sise kaporini nge mi ese wor ngawen ami kapas eis. Ouse mochen ach sipwe pwan kapas eis, sipwe pwan tongeni kapas eis an ewe ekkei nesen sia wesino, pun epwe mecheres ach sopweno ach sukun fengen. Iwe era maun ra fen fis pwan ikenai. Ewe maunen nefinen pwisin chon Merika, ewe Civil War, eh? Pwisin chon Merika a fen fis me mwan non ekkewe ier. Ewe ewin maunen fonufan, ewe World War II, eh? Ewe nefinen ewe Sapan me Merika. Wei, ewe Europe chok, iwe oruen maunen fonufan, ewe nefinen Sapan me Merika. Ewe maunen Korea, pwan ewe maunen Vietnam, ewe maunen Iraq, ikenai ewe maun nefinen Russia me Ukraine, pwan Merika me China ren Taiwan. Ra fokkun nipwekengau fengen. Iwe ikkei pwan esisinen, ekkei esisin wareton an Jises, mwen an Jises epwe wareton ika niwinsefan. Met a fis ngeni fonuach ei, fonufan, pi. Era chechechin fonufan, nengita, ika wattenon echik, me chommongonon sokkopaten semwen. Iei sia pwan kuna ika met ei COVID-19, pwan ina ei mettoch. Ikkei, ekkei mi chok soposopono pwar ngenikich. Matiu sopun 24 wokisin 7. Iei pwan annean ngenikich. Matiu sopun 24 wokisin 7. Oupwe apasa ekkana page, pwe ekkana ekkoch repwe muttir. Matiu sopun 24 wokisin 7. Ekkewe fonu repwe maun fengen, ekkewe mwu repwe fiu fengen. Nengita o chechechin fonu epwe fisita ekis meinisin. Iwe ina maun, chechechin fonu, me nengita. Nengita ina a manapono ei echik. Sia feioch Chuuk pun ese watte echik ngenikich. Nge ika sia nengeni ei osupwang, ei Merika mi awora en esap chuen mumu ngeni Russia pwe repwe amomo angei ekkei mettoch, musuno mi freeze-ino ekkewe tufich ngeni Russia. Iei kich pwan affect-ini, mi pwan torikich non ekkei fonu. Mon pisek a katteta. Sise sinei ika epwe nono iwe, sipwe tino bank a kukkun ach saving sap chuen wor. Ikkei ekkei esisin. Iwe ei, wesewesen, chechechin fonu epwe napeno. A fis non ekkewe ier chechechin fonu, a fite ngerou aramas ra mano Europe, non ekkei fonuen, fonuach kei kukkuto, non ei Pacific, a fakkun napeno chechechin fonu. Iwe ei tsunami a pwan napono ei watteno, mwirin chechechin fonu, a pwan watte ataen ekkana sat mi watte pwota a ataeno fonu. Iwe, ina pwata sisap tunono ekkei fansoun a arapato, an Jises epwe niwinsefan a erenikich ekkei mettoch a fis. A fokkun napono chechechin fonu me non napanap, pwan iei usun ekkei esisin pwe Jises a mwitir an epwene niwinsefan. Iwe sia era a fokkun napono nekita ika echik nap seni, ika napanap non ukukun 500 minion aramas, rese naf ar pwan vitamin. Inisir ra samwapwech me kichuchu, nuker ra semirit a pwono, upwer, nge inisir a fakkun ngaweno. Ikkei ekkei ngawenon echik, e kon pwe non ekkan fonu chon Africa, Somalia, mi nge 200 minion ir mi mano iteiten maram ika ier. Iwe, kich mi chok pwan tufich chon Chuuk iei. Nge epwe feino sisap sinei ifa usun condition ika nonnomun kich chon Chuuk ika chon fonuach kei ren ei echik. Epwe ekis, esap kon watte ngenikich, me epwe wor echik nge esap usun ekkan fonu pun ei chommongun aramas e kon watte. Mi wor ekkoch fonu ra, me ar epwe koukounur, epwe chok ruemon a naf. Pwe seni ena overpopulation a watteno pwonon aramas. E chommong aramas, iwe a pwan watteno osupwang pun mi chechech pwongo. Ina pwan ei mettoch kich mi pwan ach pekin clinic, kich mi pwan aninis fengen ren en family planning. Kich mi pwan encourage-ini non ach mwichefen epwe pwan wor en family planning pun sisap pwan me kon pwono aramas. Wattenon osupwang ren ika chommong aramas, pun esap chuen naf mongo, iwe pwan napano fofforungaw. Pun ekkana chommong nour rese chiwen sinei ar repwe control-ini nour, iwe ina pwata ra chuen amofetan won ar me met a napano osukosuken fonu. Ina pwata pwan ei mettoch sipwe kaeo fengen non ekkan ran mwen ach sipwe no fesen family planning me training ren nouch semirit me famini. Ina pwan met sipwe aninis fengen pun aramas a kon chommongono, a pwan tongeni watteno osukosuken fonufan. Nge me sise sokkun kuna kich chon Chuuk, kinisou chok ngeni Kot pun ese watte osupwangan. Nge fetan ngeni, ra chommongono aramas, nge pwan konik a pwan nafangau ngeni aramas. Pwan iei osupwang, nafangauno mongo, pwan konik mi pwan kisino. A chommongono aramas, iwe pwan chommongono aramas a pwan watteno en nimengau non sat me won fonu. Pun a me kon, sise kon kuna, nge sinei won ekkan fonu iwe sia kon kuna. Sinei won oroset nge a chok chon, a chok pas, karki risi me en ra mi koturu neset, en oil me met. Iwe sipwe satiw, ewe ren manena, iwe sipwe satiw won sepenin, iwe sia kuna won sepenin pun a wesen pwapun en fog ika en toputop a kon watte seni en nimengau a ete iwe a chonu wesen asarien. Iwe, napano aramas, napano nimengau won, non ena asepwan, napano nimengau won fonu, non sat. A fakkun napano sokkopaten matter me semau esap mecheres sefan. Ewe chok COVID-19 ikenai, minion aramas ra mano, sipwe fakkun kinisou ngeni Kot won nang ren an tumunukich chon Chuuk. A torikich ei semwenin ei COVID nge ese chiwen napanap epwe usun me mwan. Iei mettoch kich sipwe kinisou ngeni Kot chon Chuuk, akkaewin, ika chon Micronesia. Pun a torikich nge iei sia tongeni sai, sia tongeni pwan manau, iei kich manau pochokun, nge ese chiwen epwe usun pochokunen me mwan. Kinisou ngeni Kot ren an tumunukich non ei wewe. F, pwan ew esisin a fakkun napano tipachemen aramas. Taniel sopun 12 wokisin 4, iei epwe anneani. Taniel 12:4. Won nouch ewe puken Old Testament non page 1202. 1202. Taniel sopun 12 wokisin 4. A apasa, a ereniei, iwe Taniel, iei kopwene apungano o impwangei ewe puk tori nesoponon fonufan. Nge non ewe otun, chommong aramas repwe anusano ar angang weires, ar repwe weweiti met a fis. Wewen, Kot a ereni Taniel pwe epwe apungono en puk, pwata? Ina wewen non ach weweiti, kakkaeo ngeni Paipen wewen pwe Taniel a kopunguno nge en Pwarata a sopweno. En puken Pwarata me Taniel mi akoko fengen. Met Taniel a poraus won, Pwarata a pwan poraus won. Iwe ina pwata mi auchea ach sipwe weweiti prophecy ika osini. Iwe, era epwe napeno tipachem. Ousini met a kon napeno tipachem ikenai? Computer, ei cell phone, eh? Ekkana semirit ra chok mina TikTok, eh? Ekkana game, met kana meinisin, a napeno tipachem. Iwe pwan met era repwe nusano ar fansoun, through translation era repwe travel to and fro. Repwe su safetan, kich chon Chuuk a usun nefinen, sia chok wawa fotun nefinen Chuuk me Guam, ika met? Kan mi wor amaran, kan mi nuk. Ina usun, epwe napeno tipachem, aramas resap chok pacheno non nenier. Usap sinei ika kich chon Chuuk ina epwe chok 30 ika 40% si nomutiw won fonuach Chuuk. Si feioch ika rue chok mwan ika. Nge pwata? Pun ra ma tori Guam me iekkanan. Ina pwan ewe esisin sia toropas fein won unusen fonufan ikenai. Iwe, ina pwan ewe esisin. Taniel a pwan ekieki tipachemen me tour ochun ewe kapasen Kot. Pwan ina ochun ewe tipachem a, pun ei tipachem mi wor ochun, mi wor ngawan mettoch meinisin. Iwe ochun ei tipachem, pun a pwan anisi ei kapasen Kot epwe touroch ngeni unusen fonufan ika met. A wor ei radio station, sia pwan tori katon PowerPoint met kana meinisin sise kuna me nom ika met. Pun epwe touroch ei kapasen Kot ngeni kich aramas. Iwe ei tipachem mi wor ochun, mi wor ngawan, ina pwata sipwe nounou och ekkana tufich Kot e ngenikich. Ika met, sipwe kutta Kot, epun Kot, ekkana mettoch meinisin epwe soposopota, ina pwata ach tipachem me feioch sipwe akkomwa Kot. Pun i popun mettoch meinisin, i nukanapan pwan i soponon. Iwe sipwe anneani ekkei wokisin non Paipen, oupwe chok mwitir pwe sipwe kan, 2 Peter sopun 3, wokisin 3 me 4. En mei kan pwe anneani Matthew sopun 24, wokisin 24. Pwarata sopun 13, wokisin 13, 14. Oupwe chok, emon kan, emon kan. Iwe, 2 Peter sopun 3, wokisin 3 me 4. Ia kuna. 2 Peter sopun 3, wokisin 3 me 4. 3 ngeni 4. 2 Peter 3, 3 ngeni 4. Testament Sefo, 417. A era, me mwan mettoch meinisin, oupwe fokkun weweiti pwe lon ekkoch ran nesoponon, ekkoch aramas repwe pwato manauer mi nom fan nemenin ar kewe mochenian nimengau. Repwe turunufasei, iwe repwe eis, a pwon ei pwe epwe wareto, ika met? Nge ifa i chok? Semach kewe ra fen mano, nge mettoch meinisin ra usun ekkewe chok seni nepoputan fonufan. Iwe ina ena wokisin a pwan pwar ngenikich, fofforungau epwe napano, oruan, ekkewe ir repwe era kese, ekkewe ach kewe newo ra mano pwata Jises ese wareto. Iwe chechemeni wareton Jises Kraist, ewe wareto rer, ien awewe chok, ewe wareto ien, ra afanafana ien. A pwan feito, ra pwan era Jises epwe wareto, pwan feito, Jises epwe wareto, pwan feito, Jises epwe wareto, feito, ion ekkewe kan ngeni wareton Jises? Ousap kich. Ika met? Ina pwata sisap era pwe esap wareto. Epwe wareto, wesen seni kich last generation on this earth. Kich sai worar, sa kon kan ngeni fansoun wareto. Iwe Matthew sopun 24, wokisin 24. Matthew sopun 24, wokisin 24 a apasa, pun ekkoch Mesaia chofona o ekkoch soufos chofona repwe wato, repwe pwato. Iei pwan ewe esisin, Kraist chofona. Ami sinei ion Kraist chofona non Paipen? Antichrist. Ion ewe Kraist chofona, ewe u ngeni Kraist. Ion ewe Kraist chofona ikenai? Okay. Iei ewe afanafana esap seni Paipen. Ika met? Nge ekkoch ra era, o ami chon Seventh Days, pwata keran poputa ikenai, ika met? Iwe nge Paipen a pwan era pwe ekkewe ra akkom ir mi chofona, ika ir mi sona. Ina met Paipen a pwan era. Iwe sisap kutta ren ion mi akkom, ion mi kukuwir. Nge sipwe kutta met, iei ewe aramas ika mwichefen a afanafana usun Kraist, pun Kraist ina ewe kapas usun Kraist seni Paipen. Iwe ion mi u ngeni Kraist, ewe Kraist chofona, ewe ese fiti met, pungun met Paipen a era. Iwe ina pwata sipwe poraus non keran, wesewesen ifa usun ewe Kraist chofona, sipwe weweiti pwan iei ewe esisin. Non Chuuk ikenai chommong ekkei namanam a fis. Ekkewin, emon a afanafana pwe ami nuku Kot me kapasen Kot nge ese fiti met ewe kapasen Kot era, era pwe ina i ewe sai woron mwichefen won fonufan nge mi u ngeni ewe kapasen Kot. Iwe ikkei mettoch sipwe nenengeni. Pwarata sopun 13, wokisin 13 pwan 14. Pwarata wokisin 13 ngeni 14 a apasa: Ei eruomonun mwanmwacho a forata ekkewe manaman napanap. A forata ekkei mi feitiw seni nang tori fonufan me mwen aramas meinisin. Iwe a otupu chon fonufan meinisin ren ekkewe manaman a fen mut ngeni pwe epwe fori me mwen ewe aemonun manmwacho. Ewe manmwacho a ereni pwe repwe forata eu niosun ei aemonun manmwacho pwe epwe achechchemenien an kinas ren ekkewe ketinas nge mi chok chiwen manau. Chon sukun, pwipwi souneng, sipwe sinei ewe aemonun manmwacho, eruonun manmwacho, sipwe poraus non ekkan ran. Ewe aewin manmwacho, ina ewe tou seni Rom ika met. Nge ewe eruomonun manmwacho, ach weweiti pwe ina ewe muun Merika, era aemonun manmwacho pwe ngasararong ewe tufich non ewe eruomonun manmwacho, ina sipwe poraus non ekkan ran. Iwe ina otun ena fansoun fonufan epwe taroporo. Non noun Merika ei constitution era ese tufich muun me namanam repwe chufengen. Ika met? Nge non prophecy o sinei non Paipen, Taniel me Pwarata era pwe non pwan ena mwen an Jises epwe niwinsefan iwe muun me namanam repwe chufengen. Ena aemonun manmwacho epwe ngasarano non eruomonun manmwacho, pun epwe eu ar goal, eu ar target repwe nieno noun Kot kewe aramas. Iei ekkewe ir mi afanafana, apwonueta ewe kapasen Kot. Ina met mi fis non ewe fansoun Dark Ages epwe niwinsefan, me mwen an Jises epwe niwinsefan. Pwarata sopun 16 wokisin 14. Ekkei si chok nengeni ekkei esisin, ekkei wokisin epwe emwen ngenikich me sipwe weweiti. Pwarata 16 wokisin 14. Pwarata 16 wokisin 14, iei met era: Ir ngunun ekkewe Setan ra fori manaman. Ekkei unumon ngun ra feino ren ekkewe kingen fonufan meinisin, pwe repwe ewichafengenir fan asengesin ewe maun non ranin ewe Kot mi manaman. Chon sukun, sipwe sinei manaman sisap wata ach nukunuk won. Ika met? Pun manaman mi tongeni feito seni Kot, mi pwan tongeni feito seni ion? Setan. Ina pwata mi auchea sisap nukunuk won miracles, manaman. Pun manaman Setan mi pwan tongeni perform, awora. Nge met sipwe nukunuk won, won Kot me kapasen Kot, pun esap tongeni fen nitikich ika sisap tongeni deceive ika rukono ren, pun kapasen Kot mi pung ika met. Nge ena manaman Paipen era pwe ika emon a era Jises a nom aket, ewe tomusupwono Jises a nom aket, met Paipen era? Sisap feino pun sisap tupuno ren. Pun Paipen era ika Jises a waroto, chon chok aket repwe kuna? No. Unusen fonufan sipwe kuna. Ena sisap sinei ifa usun unusen fonufan. Me ika pwe ena kurupwan, pun fonufan mi kurupwan, iwe me ena mi saram chok Jises mi watte pwe seni east to west. Unusen fonufan sipwe kuna, ina pwata sisap tupuno ren met usun ekkana ra apasa usun ren manaman. Kich meinisin sipwe kuna an Jises waroto, sisap tupuno ren manaman, sipwe awora ach nukunuk won manaman pwe sipwe nukunuk won Jises Kraist me an we kapas, ina met mi auchea ngonuk ika ngenikich meinisin. Oruen Timoti sopun 3, wokisin 1, 2 me 5. Oruen Timoti sopun 3 wokisin 1, 2, iwe sa mwet ngeni 5, ika feitiw won 5. Amwet. Iwe, kopwe chechemeni pwe epwe fokkun weires ekkewe fansoun non ekkewe ran nesoponon. 2, ekkewe aramas repwe maicha, tipemong, namanam tekia, o eingeing. Repwe kapas mi ngau, repwe anneasonap ngeni semer me iner, repwe kirikiringau, o u ngeni namanam. 5, repwe chok pomweni pomwen angangen namanam, nge repwe poutano pochokunan uwe me ennet. Kopwe atowakono seni ekkewe sokkun aramas. Ren ach sipwe sinei chon sukun, ena pokiten Ethnic Translation era, ekkewe ir mi kirikiringau ika rese fori usun pwe namanam. Esap wesen ena true translation. Era ekkewe rese wata ar nukunuk won Kot me fori usun met ewe kapasen Kot. Ai weweiti, pun ina era ekkewe repwe rese fiti met usun ar ewe nukun namanam. Ina pwata ekkoch repwe awewe resap tongeni tou seni ewe namanam Katonik ika ewe namanam. Nge chechemeni ami era pwe namanam esap amanaua kich. Ika met? Pwe usun ewe namanam, ewe mwichefen a afanafana ewe kapasen Kot, ina ewe mwichefen mi ennet. Ina ewe esap antichrist, ese ngeni Kraist. Nge ena chon epwe napano fofforingau, kirikiringau, mochenia, tipemong, eingeing, sokkopat ikenai ekkana osupwangen me mwen sia kuna ikenai, mwen an Jises epwe niwinsefan. Na chommong ekkei sokkun kirikiringau. Iwe, oruen Mati 24, wokisin 14, ika met? Era. Mati sopun 24, wokisin 14, iwe iei met era. Iwe, ei kapas allim, usun ewe muun Kot epwe afanafan fetan won unusen fonufan, pun epwe eu minen pwarata ngeni aramas meinisin. Iwe, ewe soponon epwene wareto. Pwan ina eu, me mwen an Jises epwe niwinsefan, ei kapasen Kot epwe tour ngeni unusen fonufan. Esap wor pwe Jises epwe wareto epwe anongonong won an epwe tour, iwe aramas repwe convert, repwe ekkesiwin manauer. Pwe epwe chok tour. Pun epwe fis pwe ei met, pisekin pwarata. Fonufan esap tongeni kuna kapung won ewe met sise sinei me weweiti, usun chok non eu kapung. Pisekin pwarata meinisin epwe naf. Pun ika ese naf pisekin pwarata, iwe ewe case mi chok koturuno. Ika met? Iwe an Jises niwinsefan, epwe anongonong won an emon me emon sinei. Ina pwata met sia sinei non ei fansoun kan Paipen, me ion a weweiti ewe kapasen Kot, nge ese etiwa ika ese wewe, esap usun ewe eti sita me met, Ikkana mettoch meinisin, ekkana pwarata, epwe fis pwe ach evidence, epwe chok tori ngenikich, nge ese mochen enenia, emon e chok mochen sopweno fori tipis me met, ikkana, ekkana a pwisin nom ren, usun Sotom me Komora, ika met. Sotom me Komora rese ma aier, iwe a ewe teninimw a tono. Ika met. Iwe nge an Jises niwin sefan ese anongonong won ei men comfort. Aramasen fonufan repwe ekkesiwin ar repwe sinei usun Jises. Sisap sinei an Jises niwin sefan ika epwe fen kukkun chon repwe apwonueta ika, nge chommong ngeni resap. Nge me Paipen era pwe ewe fansoun niwin sefan epwe usun otun Noa iwe. Fitemon re save? Wanimen chok. Unusen ewe tappin aramas ir mi wipe out ren ewe noter. Iwe fonufan epwe ekkesiwin ren ekkei, epwe eniwa fonufan ren ekkei. Ina pwata wesewesen ennetin, iei chok ir mi apwonueta tipen Kot, ewe kapasen Kot, ikkena ir ekkewe noun Kot non ena fansoun an Jises epwe niwin sefan. Amen. Ina pwata mi auchea en me ngang non ekkei sukun sipwe kaeo ngeni, sipwe tingor ren Ngun mi Fel epwe anisikich, pun epwe wor ewe manauen ekkesiwin. Pun epwe wor namoten ei kapas a tou ngenikich. Kene ena pwan ena fos ke pwan niwinto pun epwe pwan wor feiochun ngeni ika ngenikich emon me emon. Ina pwata ei kapasen Kot esap nus mwan pwe epwe wesewesen angang non manauom, non manauei, non manauach meinisin. Ina auchean ei sukun. Sipwe ereni chon Chuuk repwe anopota ei fansoun. Resap chok kutter pwapwan ei fonufan met repwe kutta, nge poutano usun ei kapasen Kot. Epwe tour. Ei, ika epwe emmang era aramas repwe atoura ei kapas, iwe ei kapasen afanafan non radio, kinisou ngeni ewe Chuukese, ifa pwipwi souneng, ewe AWR, ekkei radio Seventh Day Adventist, mi wesewesen penetrate, mi no ngeni ekkan neni ese tour aramas ie. Iwe sisap era pwe iwe ese wor karoto Jises pun ese tour ei kapas. Nge ena kapas mi tour non sokkopaten an Kot weweiti me sinei. Ina pwata mi auchea en me ngang sipwe atoura, pun Jises epwe mwitir waroto pun epwe ngaw won ei fonufan. Emmangoto Jises Kraist ai nuku non pwisin ai mefi o sinei. Epwe mangoto Jises angangaw won fonufan. Ina pwata mi och sipwe tingor Jises epwe mwitir waroto pun sipwe ngaseno seni ei fonufan, ete fen chok ngaw won, nge epwe mwar wor ach tufich ngeni fansoun an Jises epwe niwin sefan. Mati sopun 24 wokisin 44. Mati sopun 24 wokisin 44. Ereni, iwe, minne epwe chok fokkun monnota fansoun meinisin pwe esap sinei ewe fansoun ewe Noun Aramas epwe waroto. Amen. Iwe ina pwata mi och sipwe monnota fansoun meinisin ika met, pwe sisap sinei ewe fansoun an ewe Noun Aramas Jises Kraist epwe waroto. Iwe foforingaw a fokkun napeno. Mati sopun 24 wokisin 37. Mati sopun 24 wokisin 37 a apasa, waroton ewe Noun Aramas epwe chok usun met a fis non ewe fansoun Noa. Pwan ena eu mettoch sipwe ne nengeni, ewe fansoun waroton Noa me ena fansoun Jises. Ewe fansoun Noa mi take 120 ier an Noa afanafan. Erenir pwe repwe aier. Aramas takiri chok otunono. Mwa kan efoch wa epwe tongeni, pwata epwe tongeni wor ena watten noter epwe tongeni nge nom won chuk. Tunono, ifa, esita. Iwe ena men esita me tunono, ra mano ewe tappin aramas. Ina pwata mi auchea sisap esita emon met a afanafana won met ewe kapasen Kot. Pun ina esita kapasen Kot epwe tour, pwan ew ar tipis. Ika met? Sisap tunono. An Samon amanau non Chuuk ikenai, a wor ei men esita emon me emon souneng, pwan awachara non ngasangasei ngenikemi chon sukun. Ina ena semwenin otun Noa iwe. Esit. Kesap ino pun pwata repwe fan non ena kumin aramas, pwata repwe fan non ewe ranin ammon. Nengeni, ena seed. Nge mi mak non Paipen ewe ranin Sapat ina ewe fisun ran, isi era mun, pun e siwin ewe ranin Sapat ngeni Sunday chon muun Rom, Roman Catholic Church, ir re siwini ewe Sapat ngeni Sunday. Iwe ina ena sipwe esita aramas won. Sipwe fen era iwe pungun. Nge ika ra chok era, o iwe ua pungun ren chon Seventh Day pun re fen non ena ranin Sapat. Nge ra chok era pungun rese fori, mi wor namotan? No, ese wor namotan. Ua chok pwan usun Sapat nge mi chommong kana mettoch sipwe weweiti o sinei. All right? Iwe, Genesis sopun 6 wokisin 5. Genesis sopun 6 wokisin 5. Genesis sopun 6 wokisin 5, iwe iei met a pwan apasa. Ewe Samon a kuna pwe an aramas kirikiringau me ekingawen non netiper a napano won fonufan. Pwan ena 24 ngeni 12. Mati. Mati sopun 24 wokisin 12. 24 ngeni 12 wokisin. Mati sopun 24 wokisin 12. Wokisin 12. Era, minne mi ngau epwene chouno. Ina minne an chommong aramas rong epwene patapatano. Nengeni, ena osupwang. Chommong mi ngau ika mi mwan, aramas repwe rong me sinei, ina pwata osupwang epwene fen napano ika met. Feiochuch nupwen ach weweiti me sinei met ewe kapasen Kot a tori ngenikich. Ika met. Chechemeni usun Jona. An we afanafana ewe kapasen Kot ngeni chon Jona. A tori ewe teninim. A pun ra aier. Ika met. Ina pwata mettoch ngawen fonufan a ngawano, fan iten aramas rese chiwen fiti met ewe kapasen Kot a apasa. Ra chok en me awora usun ewe tutunnap. Ra chok usun nge eni ik mi chuchu re chok angei chun, angei fitukan, ra men ewe chun waneti. Nge ei kapasen Kot mi ken me rusap. Epwe pierce ika epwe mina ngasangasach me futukach, sipwe me metek, pun ina atun Kot a erenikich kapas ngenikich ewe kapasen Kot, kepwe ukutiw ne fori ena tipis. Kepwe kunungen nei. Kepwe pwonueta met ua erenuk kepwe fori. Pun ika kese pwonueta me fori, kepwe osupwang. Semwen ika fen mano. Ina pwata iei chok atun fich sipwe kutta Kot. A chommong aramas repwe osupwang. I'm sorry. Ren ei met tunono. Esita, chommong ngawano won fonufan. Wesewesen eu neni, mi napeno sakau, mi napeno pout, mi napeno kirikiringau nefinen aramas, seni er kapas ese tour. Ra chok nuku anon ekkana wanparon ika soupatak, ika ekkana chon afanafan, ra chok usun er kapas e tuttunnap chok. Aramas ra kan sani, iwe pwe a kene mina ena eche tuttunnap pupunu epwe kinamwe ne mour. Ika met, e kinamwe re chok. Ika met. Ina met a fis ngeni ekkana chon afanafan. Omusano, nupwen ar repwe tou, osini. Iwe, ousap era pwata pastor ifa a kon pwan ewenewen. Nge mei ina usun kapas. Sipwe metek, nge ina usun. Esap ren metekin foch riaffou. Nge ena metek, epwe fis pwe ach ngaseno. Epwe fis pwe ach feioch. Nupwen ewe kapasen Kot a etitina manauach. Sipwe weires ren, nge ei feioch ngenikich soponon. Amen. Mwareiti Kot. Epwe ifa usun om kopwe monnota me mwen an Jises epwe niwinsefan? Pwarata sopun 3 wokisin 20. Iei epwe anneani Pwarata sopun 20 wokisin 20, emon epwe pwan nengeni Mark sopun 13 wokisin 32, pwe sipwe kan mwitir. Ina chok nengeni won screen. Pwarata 3:20. Iei met a apasa non Testament Sefo, page 438. Oupwe ausening, ua ukkuta ren ewe asam o fichifich. Ika emon mi rong me uwei o suki ewe asam, upwe tonong non imwan o fiti ne mongo, o epwe fitiei ne mongo. Pwan ena Mark 13. Mark 13 wokisin 33 a apasa, oupwe mamasa, oupwe nenneno, pun ousap sinei inet ewe fansoun epwe feito. Ena Pwarata sopun 3 wokisin 20, upwe pwan apasa ngenikemi usun ei mochomochen poraus. Emon chon afanafan a feino non ewe neni mi osukosuk non ewe neni. Iwe a ekiekin epwe nomono pun epwe pwan atoura ewe kapas ngeni ekkoch aramas non fitu ran. Iwe mwen an epwe mour iwe a security rumwan iwe a nokki ewe doorknob. Iwe a pwan boltini me non ewe imw iwe a mour. Iwe unumweren ewe ran a rong ewe fichifich. Iwe chon afanafan a apasa, en io? Ngang ewe janitor. Iwe ewe chon afanafan a apasa, nge ika en ewe janitor, pwata kese suki, nge mi wor ewe key. Ewe janitor mi wor keyen ewe doorknob ika met. Iwe ewe janitor a apasa, ngang mi tongeni suki, nge use tongeni suki pun mi bolt me non ewe rum. Mi boltuni me non ewe rum. Iwe ina usun Jises mi wor ena key. Mi tongeni tonong. Nge fan chommong, sia boltini, sia nokki me non. Pun mi weires an Jises epwe tonong nge mi wor ena tuot mi nom non ewe living room. Ese tongeni Jises, ese tongeni tonong non ena pun inisin ina ewe imwen fenin Kot. Epwe ifa usun epwe tonong non nge mi wor ewe tuot, mi keran atuot. Pwan mongo ekkewe mettoch mi osupwang ren. Ekkana mettoch meinisin ese mwo totto sepi. Toropas mi chok kapini me ngang. Ese totton. Ese nimoch non ewe living room. Ina pwata Jises a apasa, a uta o fichifich. Ena fichifich, ena memef ren epwe suki ena asam, a pwisin nonnom ren en me ngang. Sipwe usu ngeni Jises pwe epwe tonong epwe mongo rech, pwe sipwe pari fengen, kinisou fengen. Iwe pwan non Matiu sopun 13 wokisin 33 a apasa sipwe mamasa manauach. Ika ke disturb nepwin, kese kinamwe ne mour, pwata, iotek fen suki ena kapasen Kot. Fan chommong ua chok, ua kan neno kunok 4, 3, a fen pwan ina ei fansoun suki kapasen Kot. Pwan ina fansoun ai upwe iotek pwe sise pwan chok rongorong ion epwe osukosukakich. Pwata iotek fan iten punuach me nouch me aramasach, ekkana prayer request sipwe tingor fan itan, ikkena ekkana fansoun sipwe atoura. Jises e apasa, ika Paipen a apasa Jises, unumwei ranin chok ewe ran nge a fen feino. Ian epwe akkana monuno epwe iotek ie. Iwe epwe pwan ina usun ren ach sipwe mamasa manauach non ei manau. Iotek fansoun meinisin. Ach iotek esap ukutiw fansoun meinisin. Tonong efa toraku iotek, Kot anisiei pwe usap osukosuk won ei an. Ua men pwan kinisou non ewe pwinin am feino, non ewe pwinin am ourur me am safesen kunok 12. Chienei kewe ra era pwe repwe ruchoro, usap chuen tori neni. Iwe ua chok iotek pun mi wor chon nang pwan tumunuei. Tori ena neni asan, AWR, nge ina pwe kunok ei, pwe repwe, ua kinisou Kot ren om tumunuei won ei an. Ua send ewe message ngeni chienei kewe. Kinisou pun ua arrive safely. Iwe ina usun ach sipwe iotek fansoun meinisin, ach sipwe seworar me fori mettoch meinisin. Ach osupwang ren nouch kana ren ita sa ren nukun mach. Pwan ina mettoch sipwe iotek fan iter. Semirit rese mwo sinei mettoch, sipwe wor ach nikitu ngenir fansoun ei manau. Unungat met mi auchea sipwe chechemeni non ei sukun. Ewin, era ese wor emon a sinei inet atun an Jises epwe niwinsefan. Oruan, ekkei esisin ra pwarata pwe Jises a mwitir an epwene niwinsefan. Aunungatin, sipwe tongeni monnota ngeni an Jises niwinsefan ren ach sipwe mut ngeni Jises epwe nonnom non manauach fansoun meinisin. Met usun om finata non ei pwinin? Ka mochen finata Jises pwe epwe nemeni manauom non ei fansoun ika pwan kich meinisin? Kesap mut ngeni waroton Jises pwe epwe fis pwe ew om mairu. Ifa usun om finata non ei pwinin? An waroton Jises epwe fis pwe ach mairu? Apw, ika met. Ekkei esisin meinisin a pwar ngenikich pwe a kan an Jises epwe niwinsefanito, nge esap wesen ina ewe fansoun epwe niwinsefanito, a chok kan. Ina pwata mi auchea en me ngang sipwe anapano ach nukunuk, ach iotek, suki ewe kapasen Kot, mamasa manauach fansoun meinisin. Sipwe tipetekison me ewe tongen Kot epwe nom rech, pun ewe kapas epwe up non manauach, epwe wor manauen ekkesiwin. Sipwe iotek. Semem Kot non nang, kinisou ren om tumunuoch ngenikem meinisin mi feito, pwan efeiochu kan ekkewe ir mi rongorong ei kapas, pun sisap tunono manauach ren pwapwan ei fonufan me ningen ei fonufan, pun fan eu ei fonufan epwe mesino, ika epwe ekkesiwin ren ekkei. Nge om kapas epwe nom non manauach pun epwe emwenikich ngeni ewe fansoun, ewe neni mi ning ka amonna fan itach meinisin. Maing Kot, anisi meinisin mi feito non ei pwinin, pwe sipwe pwan tongeni chusefan fengen nesor. Kinisou non iton Jises sia tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Iwe, sipwe ani echo closing song. Sipwe ani ewe, iwe sipwe sinei ika menni kon. Okay. Iwe sipwe uta, sipwe afengeni ewe kon Kot a kokkoruk. Test, testing. Fakkun kinisou, mwareiti Kot ren ewe nesen ngenikich non ei pwinin, a men anukunuk me amwarar. Ewe kapas eis ika ewe itenap era, kosap mut ngeni wareton Jises epwe fis pwe om mairu. Sipwe chiechi fengen won ewe kon itenap era, Kot a kokkoruk. Kot a kokkoruk, kopwe feito. Fiti fengen me om iras kich. Esap chommong Kot e turukoch. Ka rukono non an mi roch. Wasefaniti. Kot a kokkoruk, kopwe feito. Fiti fengen me om iras kich. Esap chommong pun Kot e turukoch. Ka rukono non an mi roch. Maeni Pweta epwika, ekieki. Nikitano. Nikitano ne. Kot resin. Kot resin, fich, fich ngeni Jises. Apung sonuk ewe asam. Apung sonuk ewe asam. Chorus. Mwareiti fan ngang iei. Ikenai, era mi tufich, ichai, iei chok ren Kinisou Kot Semem non nang, ren ei manau pochokun, ei fansoun a pwan wesin ach sukun, efichukich ach sipwe no fesen, pwan efeiochu ekkewe chon rongorong ei kapas won asepwan, efeiochukich pwe esap wor ach tunono, pun om niwinsefan mi wesewesen real, ewe ennetin niwinsefan sisap tunono. Iwe kinisou efeiochukich non ei pwinin, fan itom Jises ai iotek, kinisou chapur non Jises a tingor ekkei meinisin. Amen, amen, amen. Kinisou chapur, Kot epwe efeiochukich meinisin. Amen, kinisou. Fakkun kinisou ngeni Kot pwe sia tongeni sopweno ach chufengen non ei pwinin. Mwareiti Kot ren ewe nesen. Sia kan chok pwan uta ikei fan iten ach sipwe chok pwan achema nouch ewe kunok ren nesor. Kunok 6 esop. Ina atun ach sia poputani ach ei sukunen Paipen, iwe kunok 8 sia sopwono. Mei kan pwan wor ach ewe ekis announcement sia awora iwe nekunion. Fan iten ika ion e tongeni epwe nukiato nimmen aramas. Nimmen aramas. Niffangan eu radio. Okay? Ion e tongeni nukiato nimmen aramas, niffangan eu radio. Pwan chechemeni pwan met ewe pastor Nifa pwan apasa, non ekkan ran mwach met epwe fis, epwe wor quiz. Epwe kan pwan wor kapas eis epwe wau nefinach, iwe okich sia kan ifa makketiw ponuwan, eh. Ren chok an epwe kan pwan anisikich ach sipwe chechemeni met sia kan pwan kaeo fengen. Pastor, sipwe pwan wor met ei puk me Paipen me sipwe pwan ekkana mettoch sipwe wau, kinisou chapur. Iwe, non ei seni nesor, ika seni fan eu chok sipwe nengeni ren chon ion mi etto. Epwe wor ei 5 days stop smoking plan, kich mi tongeni awora. Ekkana ir mi osukosuk ren supwa, sakau, snuff me met, pekin drugs, sipwe awora ngeni. Nge esap atun kunok 7, och epwe mwan 20 minich epwe mwan. Okay. Okay. Pun ete pwan angaua ach pekin sukun. Sina sipwe nengeni. Iwe pwan wor ena, ika ach famini a eten non 18, anuku ina epwe non Thursday, iei ka makketiw ia we. Non, pwe ren kemi fansoun date, pwe sipwe chechemeni. December 23, anuku ina epwe kunok 9 ngeni 12, sipwe nengeni. Ena 23, 4, iwe ita, 50, iwe 24 ina atun papatais. Iwe ena December 23 epwe wor ach family seminar. Ina pwe pwan announce ina uche ren kemi iei. Ena family seminar ngeni ekkana wesen korir, ekkana ir mi chiwen pupunu. Mi manau punuwer. Mi pwan me kich pwan tongeni pacheno ekkana widow me met ka auchea ekkana ir mi pupunu. Pun non ena aruanu iwe, pwinitiwen aruanu iwe sipwe wor room, sipwe kutta me ne hotel mi moni kukkun pun ewe family kan married couple repwe pwisin moni room wer non chok ena pwinin, pun epwe soposopono met sipwe kaeo. Pastor ngeni mwan, pun iwe ina ngeni fefin. Ngeni fefin. Ina. Iwe non chok ena, non ena Sapat, December 24 epwe wor papatais, ion mi monnota ngeni nge pwan oruan epwe wor met? Wedding recommitment ceremony. Ina upwe churi ena president, a ereni, nge are upwe follow up, ka achema ngeni. Awewe chok ren elder ra fin pupunu, ika pwipwi ichio, iwe sipwe pwan fouten pupunu sefan. Ami weweiti, fefin esap chok pwan ekkana nukotu pwon mi tam. Ami weweiti, nge a pwisin nom me ika met ukukun noumi moni ika mi wor, that's it, ese pwan wor kawan. Nge sipwe chok pwan ufoufoch. Pun usun epwe pwan eu recommitment service. Iwe ei, mer esap chok ngeni chon aka church, oupwe ngeni ekkana mwichefen, chon Chuuk meinisin mi nom won fonu. Repwe tonong ena ruanu. Pun epwe wor training, pun itiw ena ruanu, epwe wor ach soposopono, met sia, sipwe conclude-ini non Oten, iwe sia wor ena ceremony non Sapat, pwan papataisen pin meta ngeni. All right? Iwe ekkana chok announcement upwe cheni pwan atoura, pwe sipwe nom non ach iotek. Iwe ngang mi available, ion epwe cheni pwan awora, sipwe awora family counseling, pwan ina met. Nge pwan ei training ren semirit sipwe pwan awora, achocho ngeni family, sipwe chok pwan atoura me non Oten, pun ese wor ach fansoun ach sipwe pwan atamano pun a kan ngeni fansoun ach iei mwichepwene wes. Iwe atoura ena kapas ngeni ekkana chon Chuuk repwe sinei pwe mi wor ach kana plan. Epwe wor wedding ceremony, sipwe pwan me wor parin me ena atun. Ika emon epwe cheni foch emon, a pwisin no ren ion, ren moni, ichio ika epwe cheni awora 10 chepen ren pekin ekkana minafon pupunu. Pwe sipwe, iei pwan fansoun anukunuku famini. Ekkana famini mi ekis masasan, ekkana nun foti foresei pun epwe wesesen pochokun pwe sipwe pwan seno, sopweno ach ina sai. Ngeni ena fonu pwon nge me sipwe seno ren matau nge sipwe me chopuri, sipwe mweteri no me met, epwe wor ach pochokun ngeni ena fansoun. Mwareiti Kot, kinisou chapur, kinisou ngeni pwan kan nenan fefin Nora, me ekkana minafon chon sukun non ei pwinin. O, kinisou ngenikemi, omusano ekkana chon sukun, mwa merianen, wei, ita merianen, io merianen na. Fin Sapuk, o, kinisou chapur. Iwe, sa mo kapong ngenikemi, upweneto, omusano sa kon pwan poraus, upweneto, sipwe kapong ngenikemi. Kinisou, Nora. Ina pwan ekkana sipwe ri repwe. Sorry, I go.